Mae da, croeso cynnes i'r oedfa bore yma, dan ofal Emyr. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, a ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio ni wrth i ni gyfarfod gyda'n gilydd y bore yma. Ni'n cofio yn pregethu yng Nghaersalem yn Llaneirwg heddi, ac ni'n cofio hefyd am Lois a Gwydion y Cartre. Maen nhw ar y tîm Eisteddfod yn Wrecsam. Ni'n cofio am y tîm cyfan yn ystod yr wythnos sydd o'i blaenau nhw. Cofiwch, mae yna baned ar ôl roedfa, ac yna nos Fawrth, fi'n credu bod yna gwrdd-gweddi fan hyn fel arfer am 7:45. Dyna'r coeddiadau. Tymlo fel dyle fod fwy i'r ffordd, ond wylio haf. A felly dyna y coeddiadau. A syl nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen eto, a hyn o, wrth gwrs, am 5 eto gyda'n gilydd. Gyda'ch ni droi a Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o gyfarfod gyda'n gilydd ac o ddod gyda'n gilydd i'th addoli di. Arglwydd ni'n gweddio yma heddi. Bydde ti yn datguddio i ni y dywirionedd di, trwyd air di. Ac wrth ni fyfyrio arno ti, bydde ni yn ymwybodol o mor ddifrifol yw'r hyn ni'n wneud, bod ni'n dod o flaen Duw sydd yn sanctaidd. Arglwydd ni'n diolch i ti bod ti'n un sydd yn sanctaidd ac hefyd yn dymuno sancteiddio dy bobl di. Arglwydd ni'n diolch ti bod e ond yn bosib am yr hyn wyt ti wedi wneud yn barod. Ac o Dduw, felly ni'n dod ata ti heddi yn ddisgwylgar ac yn dibynnu'n llwyr ar waith yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. A ni'n gofyn ti felly yn derbyn ni yn ei enw a'i heiddiant ti. Amen. Diolch, Rod. A ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd, rwyf un yn y llyfr yma, a'r emyn yma'n wir yn gosod y tôn a'r thema ar gyfer ein hoedfa ni'r bore yma. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawl i ti. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Cadar na thrigarog, tryndod fendigaid yw ein harglwydd ni. Nawn ni sefyll i ganu mawl efo'n gilydd.
wastad yn anodd gwybod beth i'w wneud dros yr haf. Mae gymaint o fynd a dod, felly fi wedi penderfynu peidio parhau efo gyfres arferol o bregethau. A dros y 2 wythnos nesaf yma, i gymryd fel thema mewn gair sanctaidd, neu sancteiddrwydd. A beth sy'n mynd i glymu yr 2 wythnos nesaf yma at ei gilydd yw y geiriau yna ni'n darllen yn Leviticus 19, lle mae Duw yn dweud wrth Moses, dywed wrth holl gynulleidfa pobl Israel, byddwch sanctaidd oherwydd yr wy fi, yr arglwydd eich Duw, yn sanctaidd. Byddwch sanctaidd oherwydd rwy fi, yr arglwydd eich Duw, yn sanctaidd. Felly, be fi eisiau gwneud, be fi'n gobeithio gwneud yw dros y 2 wythnos nesaf, yn y boreau byddwn ni'n ffocysu ar Dduw ac ar ei sancteiddrwydd Ac yna yn y nos, meddwl am agweddau gwahanol o ein sancteiddrwydd neu'n sancteiddhad ni. Nawr, fi'n aml wrth ddechrau cyfres o bregethau yn rhoi rhyw disclaimers, fi'n mynd i wneud hynny nawr, okay? Ni ddim yn mynd i weid popeth am bod yn sanctaidd a sancteiddrwydd ac am Dduw dros y 2 wythnos nesaf yma, ac wrth gwrs, mae yna orgyffwrdd yn mynd i fod rhwng yr pregethau a'r testunau gwahanol yma. Ond y gobeith sydd dy fi yw fydd pob pregeth yn sefyll ar wahân, right? So os ych chi just yma bore yma, bydd e'n iawn. Neu os ych chi just yma wythnos nesaf, neu un oedfa nos Sul mewn cwpl o wythnosau, bydd e'n okay. Ond os ych chi yma trwy'r wythnosau nesaf, bydd y cwbl yn dal at ei gilydd hefyd. Ac wrth gwrs, mae'r cwbl gobeithio mynd i fod ar YouTube, os ych chi angen dal lan o gwbl. Wel, gallwn ni wedi dechrau mewn sawl man, ond bore yma fi am droi at Eseia pennod 6. Felly mae'r darlleniad yn dod o Eseia pennod 6 ac adnodau 1 i 7. Dyma air Duw. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd, uchel, ddyrchafedig, a godre ei wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid i weini arno, pob un a 6 adain, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd. Y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd sylfaeni'r rhyniogau yn ysgwyd, a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, gwau fi, mae wedi darfod amdanaf. Dyn a'i wefusau yn aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan roedd yn byw, ac eto rwyf am llyged fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworyn a gymerodd mewn gefel oddi ar yr allor.
ac fe'i rhoes i gyffwrdd am gennau a dweud, wele, mae hwn wedi cyffwrdd â ennau. Symudwyd dy ddrygioni, a maddeuwyd dy bechod. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr, os oes unrhyw blant yma ac eisiau dod ymlaen. Sanctaidd yn golygu. Ac i wneud hynny, mae dy fi bocs. Chi'n gwybod beth sy'n y bocs? Na, chi ddim. Mae'n y ddirgelwch. Mae'n rhywbeth gwahanol am y bocs yma. A dyna rhan o beth mae sanctaidd yn golygu. Mae rhywbeth gwahanol, rhywbeth special. A mae yna rhywbeth special am y bocs yma. A mae yna rhywbeth da am y bocs yma, right? Rhywbeth tu fewn i'r bocs yma. Chi eisiau agor y bocs i weld beth sy'n tu fewn? Chi am? Oce. A mae'n y broblem. Chi wedi gweld arwydd fel hyn o'r blaen? Fain o'ch chi wedi? Mae'n arwydd bach od yn dydi, triongl coch efo ebychnod. Be mae'r arwydd mae'n golygu? Come on, Emyr. Wel, mewn ffordd, beth ti'n gweud? Danger. Perygl. Dwi ddim bod chi ddim yn cael agor ond bod angen bod yn ofalus. Mae angen bod yn ofalus. Os o'ch chi'n gweld bocs gyda hwn arno fe, bys chi jyst yn mynd yn syth a rwygo'r bocs ar agor i weld beth sy'n ti fel? Bydd y set arno fe. Wel, mae eisiau mam a dad cael gair efo ti wedyn, achos dyw hwnna ddim yn saff. Dyw ddim yn saff, na. Os oes rhywbeth fel hyn yn rybuddio chi, mae rai bod yn ofalus, dyw ddim yn saff. Nawr, mewn ffordd, dyna be mae'r gair sanctaidd yn dangos i ni. Bod eisiau bod yn ofalus. Bod angen meddwl. Dyn ni ddim jyst yn gallu rithro at Dduw, bod Duw yn dda, bod e'n wych, ni methu jyst rithro ato fe, achos mae yna perygl. Chymod be, pan mae Eseia, yr y darlleniad, yn gweld Duw, chymod be mae'n neud? Ydych chi glywed be nath e? Dyma fe'n dechrau gweiddi a taflu hunan lawr, achos oedd e'n meddwl bod e'n mynd i farw. Right? Nawr te, os yw Duw mor sanctaidd, sut ydyn ni'n gallu mynd at Dduw te? Sut ydyn ni'n gallu bod yn ffrindiau gyda Duw? Os yw Duw mor lan, mor bir, mor beryglus, sut ydyn ni'n gallu bod yn ffrindiau gyda Duw? Wel, yr ateb wrth gwrs yw trwy Iesu Grist. Ynddo fe? Achos bod Iesu Grist yn lan ac yn bir ac yn sanctaidd, ac achos bod wedi mynd i'r groes drosto ni, i ni yn gallu dod at Dduw. A felly nawr bore yma, sa'n mynd i ofyn i chi agor y bocs yma, okay? Falle bod e'n beryglus, so chi ddim yn gorfod, ond fi yn mynd i agor y drosto chi. Right? Just na gofyn fod y berygl. Fi yn mynd i fynd o'ch blaen chi, ac agor A chymod beth sy'n ti fewn? Chi'n gallu dyfalu beth sy'n ti fewn, come on. Mae yna rhywbeth mewn yna. Be chi'n meddwl sy'n ti fewn? Dychmygwch mae Amanda yn gwneud y stori plant yma. Na? Sweet, diolch beds. Losin, dyna'r gorfod bod sy'n fewn. Ydy fe, losin neis i chi fwynhau wedyn, okay? Ond, fi eisiau chi trial rando nawr yn ystod y bregaeth a cofio a meddwl am beth ni wedi clywed fan hyn, okay? Bod Duw yn Dduw sanctaidd. Okay? Reit, ewch chi ystod.
Gawn ni weddio fy'n gilydd, gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw. Wrth i ni ddarllen y geiriau yna, wrth i ni feddwl ychydig bach am beth yw sancteiddrwydd a beth mae'n golygu i ddweud dy fod ti yn sanct, sanct, sanct. O arglwydd, i ni prin yn gwybod beth i ddweud arglwydd. Mewn ffordd, i ni prin yn teimlo bod ni'n gallu gweddio a dod ger bron un sydd mor special, mor wahanol, mor wych, mor hyfryd. Arglwydd, os oedd e ddim am y ffaith bod air di yn gwahodd ni i ddod, os oedd e ddim am y ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi dod ac wedi agor ffordd i ni ddod arglwydd, byddwn ni ddim yn meiddio gwneud. Ond arglwydd ni'n diolch felly bod yna ffordd i rai fel ni. Rai fel Eseia yn aflan ei wyfusau, yn byw ymysg pobl aflan. Arglwydd i ni yn gallu dod y bore yma ato ti, oherwydd fod Iesu Grist wedi rhoi ei hun yn aberth yn ein lle, mwyn symud ein drygioni a maddau ein pechodau. Arglwydd i ni'n diolch i ti am hyn, ac arglwydd ni yn gofyn y bore yma, wrth i ni feddwl am yr rhan yma o dy air di, wrth i ni feddwl am yr thema yma o dy sancteiddrwydd di. Arglwydd a wneud i ddangos rhywbeth o dy hun i ni. Arglwydd a wneud i agor ein llyged ni, llyged ffydd, i weld rhywbeth ohono ti. Arglwydd a wneud i roi rhyw brofiad dyfnach ohono ti. Dad, ni'n cyffesu yn aml iawn bod ni, fel y byd o'n cwmpas, yn gallu meddwl yn rhy fach ohono ti. Dy drin di yn ysgafn, arglwydd, a fel petai rithro i fewn i dy bresenoldeb di yn ddi-feddwl. O arglwydd, i ni yn gofyn bore yma, wneud i roi rhyw ymwybyddiaeth i ni o dy fawredd di. Ac arglwydd, ni'n gweddio bydd y rhan o hynny yn gwneud i ni i grynu. Ond arglwydd, ni'n gofyn hefyd wneud i achosi ni ryfeddu ac addoli, fel rwy ti'n ei heiddi. Arglwydd, dyna yw ein gweddi ni, nid yn unig amdano ni, ond am ein gwlad ni. Arglwydd, ni'n meddwl am y rhai sydd yn yr Eisteddfod ac yn chwilio am gyfleon fyna i ddweud wrth eraill amdano ti. Arglwydd, ni'n gweddio yn y man honno, a bydd yna rhyw ymwybyddiaeth o dy sancteiddrwydd di. A Dad, ni'n meddwl am eglwysi ein gwlad ni, ac ni'n meddwl am yr holl mannau eraill yna lle mae yna ymgyrchoedd a gwersylloedd a pethau'n digwydd. Arglwydd, ni'n gweddio fyna, a bydd yna ymdawelu, a pobl yn dod i sylweddoli rhywbeth o dy sancteiddrwydd di. Arglwydd, tostyria wrthon ni, trigyrha wrthon ni, maddau ni pob bai yn derbyn. Ac arglwydd tyrd yn agos ato ni nawr. Am ein bod ni yn dod
yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o Grymawdau, rhif 9. Distewch. Cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le, distewch. Cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Nawn ni sefyll i ganu. Da ni wedi gofyn i chi bore yma cyn yr oedfa, neu ddoe efallai, sut fysa chi'n disgrifio Duw? Pa fath o dduw i ni yn ei addoli ac yn ei ddilyn? Be fysa wedi dod yn meddwl? Beth yw'r gair cynta bydd yn dod i'r meddwl? Mae lot o opsiynau, mae llawer ohonyn nhw'n iawn. Mae'r Beibl yn dweud lot o bethau wrthon ni am Dduw. Mae Duw yn datguddio ei hun i ni mewn lot o ffyrdd. Y priodoleddau yma, yr pethau yma sy'n wir amdano fe, am bwy yw e a sut mae e. Falle bod chi'n meddwl am Dduw fel Duw cariad. Hwna ni'n amlwg yn dydi, Duw cariad yw. Falle bod chi'n meddwl am Dduw fel Duw doeth. Gwybodus, yn gwybod pob peth. Falle bod chi'n meddwl am Dduw fel Duw pwerus, cryf, nerthol, a gallwn ni fynd ymlaen ac ymlaen. Mae yna un disgrifiad o Dduw sydd mewn ffordd yn sefyll mas yn y Beibl. Disgrifiad o Dduw sydd yn llythrenol yn ei osod ar wahân
Mae'n sanctaidd. Mae'n sanctaidd. A'r gwir yw, ych chi ddim yn gallu deall Duw. Ych chi ddim yn gallu deall eich hunan. Chi ddim yn gallu deall yr efengil a neges y Beibl heb yn gyntaf ceisio cael eich pen chi ychydig bach o gwmpas be mae hynny'n golygu fod Duw yn sanctaidd. Nawr, wrth gwrs, ni ddim yn gallu deall yn llawn, peidiwch cam ddeall, ond mae rhaid ni ddechrau o leia reslo gyda beth yw hyn? Mae'n bwysig chi'n gweld. Yn y Beibl, os chi eisiau pwysleisio rhywbeth, y ffordd oedd hynny'n digwydd oedd trwy ailadrodd. Okay? So, os ych chi eisiau galw rhywun yn dal, right, byddwch chi'n gweud bod nhw'n dal, right, yn dal iawn. A mae hynny'n digwydd lot. Right? Enghraifft arall, os chi eisiau disgrifio air pyr, y ffordd o'n nhw'n gwneud hynny oedd trwy gweud air. Right? Ailadrodd, yr un gair, dwywaith. Yr unig disgrifiad o Dduw sydd yn cael ei ailadrodd nid dwywaith ond tair gwaith yw hyn. Mae'n digwydd yma yn Eseia 6, mae'n digwydd hefyd yn datguddiad pennod 4 ac adnod 8. Sanct. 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 Mae'n ddisgrifiad felly ddylse wneud i ni oedi, pwyllo, sobri, plygu, crynu a rhyfeddu. Felly, be mae'n golygu? Be mae'n golygu? Wel, mae yna ddau bwyslais sylfaenol i'r gair sanctaidd. Ni'n mynd i feddwl amdano nhw yn ei tro. Arwahanrwydd a purdeb. Okay? Arwahanrwydd yn gyntaf. A dyma yw ystyr sylfaenol y gair sanctaidd. Mae sanctaidd yn golygu rhywbeth sydd mewn ffordd i cael ei dorri i ffwrdd, wedi ei wahanu, wedi ei neilltuo, wedi ei osod ar wahân, rhywbeth sydd yn arbennig. A felly, mi'n siŵr bydd rai o'ch chi'n cofio, yn y Beibl ni'n clywed weithiau am pethau fel llestri sanctaidd. Nawr, dyw'r llestr ei hun ddim yn wahanol i lestr arall efallai, ond mae e di cael ei osod ar wahân. A dyna lle ni'n gorfod dechrau felly fan hyn, pan ni'n clywed am Dduw, fod e yn sanct, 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 sylweddoli fod y Duw yma, y Duw sydd wedi ddatguddio i ni yn y Beibl, yn wahanol. Fod e ar wahân. Mewn un ystyr fod e ddim fel unrhyw beth arall o gwbl. Fod e yn unigryw, yn unique. Nawr y gwir yw, os ni'n onest, mae hynny'n gallu bod yn eitha anodd yn dydi? Achos pan mae Duw yn datguddio ei hun i ni, yn aml iawn mae'n gwneud hynny, achos mae'n gorfod gwneud hynny mewn ffordd i ni'n deall, mewn ffordd i ni'n gyfarwydd gyda. A chi'n gweld hynny yn darlleniad ni, yn dechyn, ni'n clywed Duw yn cael ei ddisgrifio fel brenin. O, ni'n gwybod beth yw brenin. Ni'n clywed am ei orsedd, a ni'n gwybod beth yw gorsedd. Ni'n clywed hyd yn oed am ei wisg yn llenwi'r deml, ni'n gwybod beth yw gwisgoedd. A mae'r un broblem yn parhau, os chi'n troi ran eraill o'r Beibl, mae Duw yn cael ei ddisgrifio ac yn datguddio hun efo delweddau, cyfarwydd i ni. Mae'n fugail ac mae e yn darian a mae e yn graig ac yn y blaen ac yn y blaen.
Ac eto chi methu osgoi'r ffaith fan hyn ydych chi fod rhywbeth gwahanol am Dduw. Fod rhywbeth ar wahân am y Duw yma. Mae'r brenin yma, cymaint tu hwnt i frenhinoedd y byd. Mae ar uchel dyrchafedig. Ydy, mae'n yn ymddangos fel brenin mewn gwisgoedd brenhinol, ac eto mae hyd yn oed ymyl ei wisgoedd yn llenwi y deml. Ond yna mae'r disgrifiadau yn sicr yn mynd yn fwy rhyfedd, yn dydyn nhw. Ni'n clywed am yr seraffiaid. Pwy yw'r rhain? Wel, bodau angylaidd ydyn nhw, y rai tanllyd yma. A maen nhw'n rhyfedd, maen nhw'n od, yn dyn nhw, maen nhw yn wahanol. Ni'n clywed fod ganddyn nhw 6 adain. Un set mwyn hedfan, un set mwyn cuddio eu traed nhw fel arwydd efallai o ostyngeidrwydd, ond yna, yr set olaf i guddio eu llyged nhw. Rhag edrych ar yr un ar yr orsedd. A chi'n gweld os yw'r seraffiaid sydd ei hunan mor gwahanol, mor arwahân. Os nag y'n nhw hyd yn oed gallu edrych ar yr un yma, wel pa mor wahanol mae'n rhaid i'w e. Wythnos diwetha, gaethon ni chydig o wylio fel teulu, a gaethon ni am drip i Folly Farm. Falle bod chi wedi bod yna. Os ddim, mae'r enw yn dwyllodrus, achos nid fferm yw mwyach, bydd y Folly Zoo yn ddisgrifiad gwell. Mae gymaint o anifeiliaid yn nhw erbyn hyn, okay? Peidiwch mynd a meddwl bod chi'n mynd i just gweld gafr ag mochyn neu ddau, okay? Mae yna bob math o anifeiliaid. Ac un o'r pethau oedd yn taro fi wrth fynd o amgylch, oedd bod y creaduriaid yma, maen nhw i gyd mor wahanol. Mor wahanol i ni, a mor wahanol i'w gilydd. Mae yna rai ohonyn nhw'n debyg, mewn rai ffyrdd. 4 coes efallai, gwallt efallai, ond chi'n cymharu rai ohonyn nhw'r giraff, ac yna'r flamingo, ac yna ystlumod, ac yna ydych chi'r pysgodyn yma'r lungfish, un o'r pethau mwy rhyfedd fi erioed di gweld. A chi'n meddwl amdano nhw'r pethau mawr a'r bach, a'r blewog, a'r llithrig, a'r cryf, a'r bregus. A chymod be? Mor wahanol ydyn nhw i'w gilydd, dyw e ddim yn dod yn agos i mor wahanol i'w Duw. Mae yn gyfan gwbl arall. He is other. Mae'n ddieithr. Mae'n rhaid i ni sylweddoli hynny, gwau ni, os ydyn ni'n anghofio hynny. Chod weithiau ni'n gallu mewn ffordd dofi Duw, ond di ni. Oedd y merched yn gofyn am rai o'r anifeiliaid yma, ydyn ni'n gallu adoptio un, ydyn ni'n gallu mynd efo adre gyda ni, eisiau dofi'r peth, dod o fe nôl i'r tŷ. Ond ni'n gallu bod fel nefo Duw, yn di ni. Fi'n meddwl bod Duw fel hyn, fi'n meddwl bod Duw fel hyn, a gallu mynd yn orgyfarwydd fel petai. Ac anghofio, na mae'r un yma ni'n dod ato fe, bod e'n datguddio ei hun i ni mewn ffyrdd ni yn gallu i deall a'i derbyn, mae e tu hwnt i ni. Mae e yn ysbryd. Mae e yn dragwyddol. Mae e yn holl alluog, yn holl wybodus, yn holl bresennol. Ni methu dechrau deall yn iawn be mae hynny'n golygu. Fe yw'r un Dyw'r nef, a nef y nef ddim yn gallu ei gynnal. Mae Duw yn wahanol, mae ar wahân, mae'n special. Oedd e'n taro fi, mewn ffordd, dyma ran o pam fod
eilyn addoliaeth, idol worship, pan bod e mor hyll yng ngolwg Duw. Achos be mae eilyn addoliaeth yn trial gwneud, mae'n trial cyfleu Duw fel rhan o'r greadigedd. Fel llew neu eryr, neu fel yr haul neu'r lleiad, a gweud bod Duw fel yna, ond na, nid Duw yw hwnna, mae Duw yn sanctaidd, sanct. Felly, na'r pwyslais cyntaf. Ond yna, mae yna agwedd arall, wrth gwrs, i'r gair yma, sanctaidd, sy'n falle'n fwy cyfarwydd i ni. A'r ail bwyslais yw purdeb. Ynghlwm â'r syniad o sancteiddrwydd, mae purdeb Duw. Yn ei sancteiddrwydd, mae'r Duw yma sydd mor wahanol, mae'n dangos ei hun i ni, a beth sy'n wir amdano fe, mae'n berffaith. Mae'n bir. Mae e yn lan. Mae e yn ddisglair. A mewn ffordd, dyna fi'n credu pam yr cysylltiad agos yma rhwng sancteiddrwydd Duw a gogoniant Duw. Sylwch eto adnod 3. Sanct yw arglwydd y lluoedd. Mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Hynny mae'r Duw yma sydd mor sanctaidd, mae'n disgleirio yn ei burdeb. Nawr, mae hynny yw purdeb a glendid Duw, wastad wedi bod yn wir amdano fe. Right? Mae'n rhan anatod o pwy yw e. O dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Right? A byddwn ni'n meddwl mwy am hwn mewn cwbl o wythnosau gobeithio. Okay? Dyma sut mae Duw wedi bod erioed, y drindod, bendigaid, sanctaidd, pur, cyn creu'r byd, cyn y cwymp, hynny yw cyn bod pechod yn dod i fewn, dyma sut mae Duw wastad wedi bod. Ond yn aml iawn, mae'n dealltwriaeth ni o'i sancteiddrwydd yn dod wrth i ni weld Duw yng ngoleuni ein pechod ni. Neu falle bydd yr ffordd arall yn wyllt i roi, bod ni'n gweld ein pechod ni yng ngoleuni sancteiddrwydd Duw. Hynny yw, pan chi'n cymharu pethau, chi'n gweld nhw'n well, yn di chi. Felly, enghraifft i chi, okay? Ni wedi bod ar ein gwyliau, falle byddwch chi ddim yn credu hynny, achos sain un sydd yn cael lot o liw haul. Okay? Fi'n dieddol o jyst mynd yn binc neu'n goch yn anffodus. A felly mae'n rhoi ni yn nethau golau. Ond mae rai yma sydd yn dal yr haul yn dda. Okay? Beds, wastad yn edrych yn frown, nag yw e. A chi'n gallu gweld, mae beds, mae lliw haul gwych gan beds, chi'n gweld hynny, chi'n gweld pa mor ole ydw i, ond chi'n rhoi ni ochr yn ochr, a mae'n dod cymaint o hynny yn fwy clir yn dydy. A dyna sy'n dod drosodd fan hyn. Hynny yw, mae Duw wastad wedi bod yn sanct, yn bir, pur. Ond yna chi'n gweld ochr yn ochr gyda pobl. A mae'r peth yn dod cymaint yn fwy amlwg. Adnod 5. Dywedodd Eseia, gwai fi. Mae wedi darfod amdanaf. Dyn a'i wefusau yn aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau yn aflan rwyf yn byw. Ac eto rwyf am llyged fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lluoedd. Oedd Eseia yn ddyn crefyddol. Oedd Eseia yn ddyn diwiol. Oedd Eseia yn ddyn uchel ei barch yn y gymdeithas. O gymharu gyda llawer o bobl yn ei ddydd, roedd Eseia yn berson da iawn.
ond ym mhresenoldeb sancteiddrwydd Duw. Mae Eseia fel petai yn cwmpo'n ddarnau, yn dadfeilio. Dyna mae'r gair pan mae'n dweud wedi darfod arnaf. Mae fel petai'n teimlo fod purdeb Duw yn tynnu yn ddarnau. Ni gweld yr un profiad yna yn y Beibl o hyd ac o hyd. Pan bod pobl yn gweld gogoniant Duw, yr disgleirdeb gweledol yna o'i byrdeb maen nhw'n taflu hunan ar lawr yn dyn nhw. Dyna sy'n gwneud y mor drawiadol, wrth gwrs, pan mae Pedr. Chi'n cofio, mae'n gweld rhywbeth o'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n dweud wrth Iesu, dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus o'i fi. Nawr unwaith eto, os ni'n onest, mae hwn yn rhywbeth ni'n cael yn anodd i'w ddeall. Ni yn cael yn anodd i werthfarogi maent ein aflendid ni o gymharu gyda sancteiddrwydd Duw. Ni'n aml yn meddwl am y peth mewn lefelau bron a bod. A chymod, ni fan hyn, a mae Duw jyst lan fan hyn rhywle, chydig bach yn uwch. Na, mae Duw yn sanctaidd. Mae Duw yn gyfan gwbl berffaith ym mhob ffordd. Pan o'n i'n iau, os oedd un o'n ffrindiau ni yn cael paro o trainers gwyn newydd, right? Newydd sbon. O'n i'n hoffi tynnu coes nhw, chymo? Byddwn nhw'n troi lan yn ei trainers newydd nhw, a byddwch chi'n dechrau robo'ch llygad chi, awt, mae'n brifo. Mae'r sgidyn yn rhy ddisgla, fi angen sbectol hael. Mae Duw mor lawn, mor byr, mor sanctaidd. Pe bai ni yn ei weld fel y mae go iawn, bys y dim un sbectol hael yn gallu achub yn llygad ni. Mae Duw yn sanctaidd, mae ar wahân, mae yn byr. A fe ddylsa hynny ein llenwi ni gyda ofnadwyedd. Bod ni'n ymwybodol o'r perygl mewn ffordd. Bod angen troedio yn ofalus, fel o'n i'n sôn wrth y plant, i beidio rithro i fewn fel petai. Mae angen cymryd gofal. Nawr wrth i ni ddod i ddiwedd y bregaeth bore yma, fe eisiau gwneud 2 sylw am siwd ddylsyn ni fod yn ymateb i'r pethau hyn. Y peth cyntaf sydd angen i ni ddeall yw bod ni dim ond gallu profi'r pethau yma trwy ddatguddiad. Okay? Os yw Duw mor wahanol, os yw e mor ar wahân, os yw e mor byr a glan, yna'r unig ffordd i ni yn mynd i allu gweld hynny a profi hynny yw os ydy e yn datguddio fe i ni. Okay? Dyw hwn ddim yn rhywbeth ni'n gallu delio gyda neu darganfod drosto ni ein hunain fel petai. Mae'n gorfod cael ei ddatguddio. A na, wrth gwrs, pam oedd rhaid i'r arglwydd Iesu Grist ddod i'r byd? Mwyn datguddio'r tad i ni. Oedd angen iddo fe ddod yn y cnawd gan guddio rhywbeth o'i ogoniant. Nath e wacau ei hun mewn ffordd o'r disgleirdeb allanol yna mwyn i ni allu weld sut un yw Duw a dod yn agos at Dduw. A felly, os i ni bore yma eisiau profi hynny, mae Duw yn gorfod datguddio fe i ni.
Reit, i ni di darllen profiad Eseia. A fi di trio cyfleu profiad Eseia. So erbyn hyn, chi 3 steps removed. Os ych chi eisiau deall a gweld Duw, yr unig ffordd mae hynny'n mynd i ddigwydd yw os yw e yn dangos ei hun, os yw e trwy ei ysbryd glân, yr ysbryd sanctaidd yn dod ac yn agor llyged ffydd ac yn agor eich calon chi i dderbyn y pethau yma. Fel bod chi bore yma yn gallu gadael yma yn dweud gwelais yr arglwydd. Fe di gweld rhywbeth o'r Duw sanctaidd yma. Ac os ych chi ddim wedi weld eto, gweddiwch nawr bydd hynny yn digwydd, bydd hynny'n wir amdano chi. Gweddiwch bydd Duw yn datguddio ei hun i chi. Ond yn yr ail beth ni'n gorfod sylweddoli yw hyn. Os yw Duw yn sanctaidd, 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 yr unig ffordd ni'n mynd i allu nesau ato fe yw trwy'r ras. Ynddo fe? Di ni ddim yn sanctaidd. Ni'n mynd i fod yn meddwl mwy am hyn heno, os Duw a'i mynd. Ond mae'n amlwg hyd yn oed fan hyn yn dydy. Wrth i Eseia weld rhywbeth o Dduw, mae'n taflu ei hun ar lawr yn dweud gwae fi mae wedi darfod amdanaf, ond dyw e ddim yn cael ei ddinistrio. Fod Eseia'n cyffesu fod e'n aflan, a fod e nawr yn presenoldeb disglair y Duw sanctaidd, dyw Eseia ddim yn cael ei ddinistrio. Sut? Ehedodd un o'r seraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworin, Emyr. Cymerodd mewn gefel, mewn pigo fel lan, mewn tongs, oddi ar yr allor. A fe roes i gyffwrdd am gennau a dweud, wele, mae hwn wedi cyffwrdd â thennau, symudwyd y ddrygioni, maddeuwyd dy bechod. Sut mae Eseia'n gallu bod yno ym mhresenoldeb Duw heb gael ei ddinistrio? Wel, oherwydd fod na aberth. Yn yr arwyddocad, yr marworin yna, mae na aberth. Mae na anifail wedi marw, mae na waed wedi cael ei dywallt. A hynny wrth gwrs yn gysgod o aberth yr arglwydd Iesu Grist. Cysgod o'r arglwydd Iesu, yr un sanctaidd, nath roi ei hun yn aberth drosto ni ar y groes. Na'r unig ffordd i ni'n gallu nesau at Dduw, ond diolch beth, mae e'n ffordd i ni nesau at Dduw. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd cyn bod ni'n dod at y cymyn. Cant a 7 yng Ngrymal 2. Dim ond trwy ras, cawn fynediad. Dim ond trwy ras, down o'th flaen. Nid am un heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Ti sy'n ein tywys ni atat, cawn ddod, ger dy fron. Ti sy'n ein galw i'th gwmni, down trwy dy ras yn llon. Os creffu ar anwireddau, pwy a saif? Ond fe ddisgwyliaf gobeithiaf yn awr yn dy air. Nawn ni sefyll i ganu.
O'n ni'n dod at fwrdd y cymyn, swper yr arglwydd. O'n ni'n dod i bresenoldeb Duw. Pan nath Eseia hynny, ei ymateb e oedd gwae fi. Mae wedi darfod amdano, yn teimlo ym mhresenoldeb yr un sanctaidd bod yn cael ei dorri yn ddarnau. Achos dyna mae pechod yn ei heiddi. Dyna mae aflendid pechod yn ei heiddi. Mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ond fel ni newydd glywed, nath Eseia ddim cael ei rwygo'n ddarnau. Na, mae'n derbyn maddeiant, ei ddrygioni yn cael ei symud oddi wrtho fe trwy aberth. A dyna yw ein profiad ni. Y bore yma, ni'n gallu dod at y bwrdd yma, swper yr arglwydd, ni'n gallu dod a profi presenoldeb Duw, ni'n gallu cymuno, mwynhau cymundeb gyda, nid jyst ein gilydd, ond gyda Duw, heb cael ein torri'n ddarnau. A sut? Wel, achos bod un nath gael ei dorri. Ar y groes. Fel y bara yma, dyma corff yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei dorri. Fel y gwyn coch yma, dyma gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei dywall. Dyma fe, yr un sanctaidd. Dyma fe yn derbyn yn ei gorff ei hun, heiddiant ein pechod ni, fel bod ni y bore yma yn gallu dod, yn gallu bwyta ac yfed a derbyn gras, derbyn maddeiant. Felly bore yma, os ych chi yn Gristion, dewch ie, mewn dofn barchedig ofn, dewch a troediwch yn ofalus, fel sy'n gywir i'w wneud pan ych chi ar dir sanctaidd. Ond dewch hefyd mewn llawenydd. Dewch mewn diolchgarwch. Os ych chi ddim yn Gristion, ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Dyw just cymryd a bwyta a gyfer, dyw hyn ddim yn mynd i symud eich drygioni a madde eich pechod. Y reality, yr aberth ei hun, gwaed a chorff Crist drostoch chi, dyna sydd ei angen, a mae'n y gyfle nawr i gredu ynddo fe, i dderbyn, i roi'ch ffydd chi yn yr hyn mae wedi wneud drostoch chi mwyn i chi. Byddwn ni'n meddwl am hyn yn fwy heno, ond mwyn i chi nawr fod yn sanct. Mae'r bara yn fara arbennig, mae'n ddi-gluten, felly dyw hynny ddim yn rwystyr, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, peidiwch gadlu hynny fod yn rwystyr chwaith. Fi'n mynd i ofyn i Rodri i weddio, nawn ni ddosbarthu, ond ewch chi, plis cadw'r bara ar gwyn, a nawn ni yfed a bwyta gyda'n gilydd. Diolch, Rods. Yn ei weddio. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am yr hyn i ni wedi clywed bore yma ac am yr hyn i ti wedi atgoffa ni ohono trwy air di. Arglwydd maddau ni bod yn meddyliau ni ohono ti llawer i fach. Bod ni ddim yn gweld nac yn deall mor wahanol wyt ti. Ac arglwydd maddau ni bod yn meddyliau o'n hunain yn gallu bod rhy fawr. Bod ni'n meddwl bod dim lot rhwng ni a ti. O Dduw, ni'n dod ata ti yn cynnig dim byd. Os dim byd gyda ni gynnig, ni mewn gwirionedd fel Eseia, dim ond yn gallu dweud, gwae fi, y mae wedi darfod amdanaf. Y mae'r llyged wedi gweld y brenin.
o arglwydd, ni'n diolch i ti bod arwydd uwch ben croes Crist yn dweud bryn hyn ar Iddewon. A dyma'n brynu ni, dyma'n gobaith ni y bore yma. O Dduw, mae'r cwpa yna a'r bara yma yn atgoffa ni o mor fawr yw'n hangen ni. Bod Crist ei hun, yr un sanctaidd, yn gorfod mynd i'r bedd mwyn ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi cymryd yn cosb ni yr un cyfiawn ac yn cyfiawnhau ni. O Dduw, ni'n gweddio i ti difrifoli ni ynglyn â'r pethau hyn. Ac arglwydd, os gwyld i fod yn dda, trwy'r ysbryd, neu di nawr wrth ni gymryd y para'r gwyniau, llenwi ni a diolchgarwch, ond hefyd atgoffa ni o'r gwirionedd yma, bod ti yn Dduw sanctaidd. Ac arglwydd dros y gyfres yma ni'n gweddio, a bydde ti yn cywiro yn calonau ni. Ie, bod ni'n bobl sydd yn dibynnu yn llwyr arna ti, am bob peth, ac am rhoi cyfan sydd gyda ni yn aberth i ti, yr un sanctaidd sydd wedi rhoi pob peth mwyn ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod cymundeb gyda ti yn bosib. A ni'n gweddio nawr hyd yn oed wrth ni gymryd elfennau yma, bydde nid yn unig y gwirionedd yma yn ein pennau ni, ond bydde ni'n profi y pethau yma trwy'r ysbryd lan. A dan argyhoeddiad, dy ysbryd di, bod y pethau hyn yn wir, a bod ni wedi cymhwyso mwyn ni yn bersonol ac fel eglwys. A bydde hynny mwyn gogoniant a mawl i ti dy hun. Amen. Neu lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Yr apostol Paul yn dweud hyn ym Mhennod 11. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe torodd, a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi.
Gwnewch hyn cof amdanaf. Gwneud ni fwyta'r bara gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gwnewch ni yfed efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw i ni cydnabod unwaith eto bore yma wrth i ni feddwl am dy sancteiddrwydd di. Ein bod ni pryn wedi crafu'r wyneb. Arglwydd rwy ti mor wahanol a mor bir. Ac arglwydd, yn ein pechod ni ac yn ein ffolineb ni, arglwydd fel creaduried i ni ddim. Dim ond yn gallu crafu'r wyneb. Dad, i ni'n diolch i ti a byddwn ni'n gallu parhau i fynd yn ddyfnach a plymio i'r dymderoedd am dragwyddoldeb. A profi mwy a mwy ohono ti. Arglwydd, derbyn ein mawl a'n diolch. Diolch am yr gras yna rwy ti wedi ddangos i ni. Diolch am aberth Crist yn ein lle ni. Derbyn ni nawr. Derbyn ni'n ddiolchgar. Derbyn ni at y ti, derbyn ni yn un corff gyda'n gilydd hefyd. Gwna ni yn bobl sanctaidd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wrth ni orffen, i ni'n mynd i ganu Emyn. Emyn rhif 40. Glân, gerywiaid a seraffiaid fyrdd o gylch yr orsedd fri. Mewn olynol seiniau dibaid canant fawl ei harglwydd ci. Llawn yw'r nefoedd oth ogoniant, llawn yw'r ddeiar dir a môr. Rhodder i ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
gweithredu ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.